te Atua, whakapainga enei kai hei oranga mo matou tinana, whangaia hoki a matou wairua ki te taro o te ora ma Ihu Karaiti o matou Ariki, ake, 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 Amine.